Тыва Республиканың малчыннар байырлалы Наадым таварыштыр Улуг-Хем кожууннуң Ишти-Хем сумузунда чурттап чоруур маадыр ие болгаш күш-ажылдың хоочуну Кертикпен Монгушевна Тадар-оол-биле силерни найыралдаштыраалы. Ол сес ажы-төлдүң энерелдиг авазы. Бүдүн чуртталгазында совхозка саанчылап ажылдап келген. 18 харлыымдан эгелеп саанчылааш, ам бо үеге чедир фермага ажылдап, ооң соонда ол совхоз болгу чедир, совхоз Свобода труда совхозка ынчаар ажылдааш, 73 чылга чедир ажылдааш, 73 чылда маа келгеш, база улаштыр бо УДК-ның 25 чылы совхозка ажылдааш, ам шупту ажылдарга харын активтиг, идепкейлиг киржип чорааш, ажы-төлүн ынчаар өстүрүп. Кертикпен Монгушевна өөнүң ээзи чок апаарга, ажылындан пенсиялап үнер ужурга таварышкан. Ол сес ажы-төлүн топтуг, томаанныг кылдыр өстүргеш, шуптузун дээди эртемге чедирип каан. Ажылдап чораан дээш, дээди черден медальдарны-даа алдым, 100 чылдың-даа медалын алдым, Улуг Хуралдың-даа медалын четтирдим. Ударник коммунистик, күш-ажылдың шалапчызы дээштиң ийи катап-даа медальды алдым. Оон ыңай ам харын дыка-ла хөй чүүлдерни алдым. Ам бо хүнге чедир бо хүндүледип чор мен. Чазак черинге-даа, чагырыкчы, бо бистиң чагырыкчывыска-даа, харын ам шупту даргаларга чүү деп чугаалаар боор, шуптузун четтирип, мага хандым. Ам бо үеге чедир ам хомудалым-даа чок, ам эки ажылдап каан мен, ажы-төлүмнү эки өстүрүп каан мен деп, мынчаар-ла бодап, чурттап чор-ла мен ам. Кертикпен Монгушевна чүгле Ишти-Хем сумузунуң эвес, а бүдүн Тывавыстың алдарлыг болгаш төлептиг хоочуну. Хөй санныг медальдар болгаш орденнер угбавыстың хөрээн каастаан. Уйнуктары оларны чарашсынып, кырган-авазындан адырылбайн, чанында чассып орарлар. Дүүн ажылчыннар-даа болза, авам, ачамның харын ам бо бисти ынчаар кижизидип, бо амыдыралга өөредип келгени черле бир дугаарында болза ындыг шынчы кылдыр өөредир аан. Шынчы ындыг улус мегелеп, магалап, дуу кандыг дээн чижектиг ындыг өске багай аажы-чаң, хоржок дээштиң ындыг ынчаар шыңгыы кижизидер турган. Чеже-даа саанчылап, бөдүүн ажылдап ынчап чораан болза, бистиң кижизидилгээшке ындыг сагыш салыры шыңгыы турган аан. Хөй санныг уйнуктарының эргим, ынак кырган-авазы Кертикпен Монгушевна 84 харлыг-даа болуп, ам-даа күш-ажылга бердингени кончуг. Чаңгыс черинге олуруй албас. Уругларынга мал-маган-биле дузалажып, ааржык-хойтпак тип кежээлээн боор. Ыдыктыг байырлалывыс Наадым-биле Кертикпен Монгушевнага изиг байырны чедирбишаан, каң дег кадыкшылды болгаш аас-кежикти күзээр-дир бис. Надежда Салчак, Денис Монгуш, 108 дугаар канал.